couleur du chemin. J'obéis au vouloir d'une fille aux yeux pères. En regardant ses yeux, je pense aux mers profondes, dont l'abîme inconnu désespère les sondes. Si je veux lire au fond de ses yeux, je m'y perds. Qui jamais résoudra le bizarre problème de son cœur? Est-ce moi qui ne m'explique rien quand je veux essayer de voir clair dans le mien et qui reste une étrange énigme pour moi-même? Sa mère est à la fleur des belles douceurs, où naufragea son père, un pêcheur de Guérande. Leur fille vint en mer, sa bouche est un peu grande, mais j'en admire mieux son rire éblouissant. J'ai trouvé ce bonheur dans ma vie à mes côtes. Si d'autres voyageurs avant moi sont venus, je n'en veux rien savoir, ils me sont inconnus. Je bénis la maîtresse où je suis l'heureux hôte. Curieux de la cause, inquiet du pourquoi, j'ai battu le chemin des sèches théories. Je m'en vais aujourd'hui sur les routes fleuries. Un sentier de printemps reverdit devant moi. Et j'aime à contempler les riches paysages, merveilleux en peinture au fond des lacs dormants, sans rider le miroir de leurs bouquets charmants, sans remuer les eaux pour briser les images. D'une fille aux yeux pères, je fais la volonté. Je fais sa volonté, voilà trop sérieuse. On m'a dit que j'aimais une grande oublieuse. Qu'importe si ma vie est un rêve enchanté. Je sais que plus d'un cœur est comme un palimpseste, où le texte latin, croisant les mots hébreux, offre au plus érudit qu'un sens fort ténébreux. Bienheureux qui retrouve un nom d'amour qui reste,